Башаңызға ассалому алейкум. Ораза мерекесімен бүкіл мұсылман жандарды құттықтағым келеді. Ойын жайлы айтатын болсақ, ойын жақсы басталуын бастадық, бірақ осы екінші тайм басталуымен тез быстрый гол жүріп қойдық, содан ойын өзгеріп кетті. Өкінішке орай, футбол болғаннан кейін жеңіс пен жеңіліс бірге жүреді. Үш күннен кейін Дания құрамасы келеді. Мұңайатын ештеме жоқ, бұл футбол. Дания құрамасына дайындалып шығамыз деген ойдамыз. Ол бағанағы стандарттан ойдан кірген гол шамалы балдарды психологиялық тұрғыдан шамалы өзгертті деп ойлаймын. Оны қарау керек, талқылау керек. Оны талқылаймыз, бұйырса. Қандай, неден қателік кетті, қарап. Жанкүйерлердің бәріне алғысым шексіз, өте тамаша қолдау болды, өте керемет, рахмет көп-көп осындай қолдауларыңызға. Өкінішке орай бүгін қуанта алмадық. Бұл футбол, бірақ барымызды салып, жақсы көңіл-күймен Дания құрамасына шығамыз деген ойдамыз, қуантамыз деген бұйырса.